Sabi to, sabi to, ki hoise ami laga gari to, sabi to, pati khan bhangi jaise pura, bhangi jaise pura, pati khan bhangi jaise. Ei gari khan laga to rasta khan iman kharap hoise, pati nabhangi kote jabo? Pani iman thake ratipuate, pani khan iman bishi thake, pani khan humai jai, aru pani to kom thakile iman niche te gari khan etu laga bishi usa te dibo lage to, etu pora gari khan bhangi thake, aru etu laga khan bi rasta khan bhal pora banabo lage to. Rasta khan cement thakile gari khan bhal pora cholibo. Jodi gata khan thake, jodi gata khan te ase, pura pati khan bhangi jai to. Pura dukh pai to gari khan to. Etu pora to bhal napora hoise. Gari khan to pura ena khatang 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 mari thake to. Bhal pora heri koribo lage. Rasta khan bonabi, tar pora te gari khan bhalke cholibo na. Etu sabi de ami Sarupathar laga etu Ekurani par hoi kena right side te garage khan ase. Etu pora apni khan ahibi de. Bhal pora sabi, bhal pora kam, bishi bhal pora kore to etu khan. Etu light bi lagaise notun pora. Etu laga light bi lagaise notun pora. Etu pora sob khan lagaise to. Pati khan bi bhal pora bonai, pati khan bhal pora lagai. Aru rasta te sand gravel dile rasta tu bhalke dikhibo to. Sand gravel nidile kiti pora dikhibo? Dumper khan to kharap hoi thakibo. Iman mal loi, 16 CM, 800 CM mal loi.